Bencoma ubuhle bomzi wakhe ngaphandle nangaphakathi. Amadoda etheleka, amadoda elali eshiyana ngexesha, kushiyana ngotyefezo. Engqunga anga afuna ukumsikela inxiwa, engqumshela emenzela indlu yakhe yokugqibela. Zingene ngokungena imvaba zishiyana ngexesha. Bathundelana abafundisi betsho ngamazwi aluncuthu ngathi babopha imveku. Ngathi le meko iyaqheleka ekhayeni kusathulekile. Zingene ngokungena iimvaba zishiyana ngexesha. Bethontelana abafundisi betsho ngamazwi aluncuthu ngathi babopha imveku. Kusathulekile ekhayeni ngathi le meko iyaqheleka. Xa ingena esangweni imoto emibhalo imhlophe nasezifestileni ziqalele phantsi zijwile zikrakra. Atsho ngamazwi aluncuthu amakholwa evuma ingoma esithi ezalapha emhlabeni ziyabuna zinyathelwe ekaThixo ayibuni likhona igama lakhe. Kodwa ukufa kolutshaba ukufa kudala unxunguphalo kwingqondo nodubeko kumzimba noxwayiso kwentliziyo. Uhambile uqholo. Sivakele isandi sokuwa komthi omkhulu, eso sandi satsho zavaleka iindlebe kwaluzizi kuthami. Satsho eso sandi zatshabalala izicwangciso kuphumza. Iziyatha nezidodo zaswabuluka zinyathelela phezulu lanqongophala ithemba kuAzola. Zacima izibane kwabubusuku obungenanyanga kumazangwa. Kwaluzizi kwamfiliba kuyamkela. Lamtshonela imini umntana kaNobumba. Lamathumba ntaka kwamfiliba kusiseko. Phakamani madoda, uhambile uqholo. Uhambe ngenqwelo egoqoza emafini. Ulishiyile likhaya lizele izimnyama. Okwele khaya lamakhalipha eloyisa ubumnyama. Nakubeni besimthanda simjongile, ubuso besibuthanda sele bubona kwelo zwe lingenabumnyama. Masimkhululeni nakubeni ethule engasathethi kulaa mkhumbi omnyama. Uyeva umamele koko akasaphathwanga bubumnyama. Makholwa vumani ingoma engothando ze ninzule, kodwa ingoma yenu ingabaxeki ibe ingoma engemihlali, ukuze balile into ephelayo libabalo onangamso kunye noncinci ngotatomkhulu wabo. I'm in shock over the sudden loss of your father. I want to extend my condolences. Your father was highly respected and deeply loved by all who knows him. He was a force to reckon on with when it comes to protecting his family. I know him very well. He was such a good father and loyal ally. I know. I feel so sorry for you. He was such a good father. I know he suffered for so long. But God and his mercy will comfort you. Losing a parent leave an empty place in your heart. But God protect you. God offers and comfort Asikhulume with the isiNgesi. Promise of eternal life through Jesus Christ. This means one day you will have a joyous reunion in the kingdom of God. Ngoko ke lithatheni labadala abathi akuhlanga lungehlanga kwaye owenu umhlawuleli uhleli. Mandiqaphele igama ayabonga. Awu. Hans.